Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bu owiẹ o, wa bu urhiọmwẹ, kene uwa rhirhi a ye, wa be vbene ẹghẹ khare, wa ba avan, wa ba ota rhunmwuda agbọn na ni ima ye na, ẹ ọkpa uwu nọ. Avbe baba avbe iye ni vbe danmwẹ ọdiọnmwẹ, wa ya la ini, wa rre ẹguẹ, wa kadakada. Adeghẹ uwa vbe rhie evbare nẹ, akpọnmwẹ Osa ne udazi, akpọnmwẹ enikaro, emwa khuẹ ma vbe a ye vberriọ. Enikaro ne ọ mu ima ya fẹ gbe rran o. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, mẹ nọ iye ne ukoko ọmọ. Naija Watch, uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ rhunmwuda ọmọ a ru emwi tatae. Brother Ọriamanto Ẹgui, gi ma ka bọ pronounce ni wẹ sẹ, vbene I rhirhi ya tae, uwẹ sẹ. Brother Akpano rre Italy, uwẹ sẹ. Pietro, wa wẹ sẹ, because e Zoom meeting uwa gha ye na sọn odẹ ne ẹdẹ Monday, ne network na te a shake. I fọlọ ẹre. Wa wẹ sẹ, Naija Watch, uwẹ sẹ, rhunmwuda a wẹ vbene a ka ya sa agbọn, a wẹ rhie ya mu ọsọn ukpọn. U ma mwẹ ukpa ne u rhie ladian vbe otọ nẹ do, ọfumwegbe ne ọ rrọọ ni ka ya sa nuẹn o. Wa ya fẹfẹ, brother Riamatọ, Pietro, wa ya, Ọkagbẹ, wa ya fẹfẹfẹ, ne irẹn ya sunu ye ni vbọ, ne ima vbe rẹn ne irẹn, ne ika ne ọ gba uwa ya khian, uwa ma. Mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ, Naija Watch, uwẹ mwẹ kakabọ about 4, 5 years ago, ima ke ye egbe khian. Ẹzẹkpọ wu ghu mu ọdio, well, I de te vbe, u vbe tama mwẹ wẹ a vbe need help wẹ, ne I tama wẹ. Uda, ọsẹ ne ya ye vbe gele tama wẹ, ke ọ ra mwẹ, wẹ sẹ kakabọ. Egbe ọnrẹn mianmwẹ, egbe ọghẹdẹ rẹn rrọọ, a ye mianmwẹ ye wẹ rre yeye. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa kọ, ọkpa ni ke wẹ ọdio. Ya vbe wẹ, ya vbe ta kherhe ivbi wẹ. Ẹghẹ ne a na do ẹki, ma na wẹ ne ọ gba ne ima, ima vbe tọ gbe eghian. Ma na go, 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 oghi ma na go, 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 ma na ni yọ die oguan. I na ta, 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 Naija Watch a go back. Ọ miẹn ọdio ya ni ru, I tie ẹbọ nọ ọmwa, I vbe ru ẹmwẹ. Ibude mwẹ na, kẹkẹ vbene I ya ru emwi mwẹ, ẹ i ye. Wa kọ ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Ẹmwẹ na, ọ te khẹke ne ima ya ni rre social media, ne ima ya unu kan, rhunmwuda a gha gbe ugbo, owa yi, owa a yo, a gha gbe ogo, owa a yo. Enikaro ne uwẹ gi ima lẹ vbe ẹrẹvbo rua, mẹ ọ tae. Vbene u ma na biẹ ye ẹvbo ebo, cause ẹmwẹ ne iran wa ye unu kan wẹ ne ọ wa kpọlọ kherhe, ẹ vbe ka bọ kpọlọ. Vbene u ma na biẹ ye ẹvbo ebo, wa yọrre vbe owiẹ. Ọkhọ ne u vbe biẹ ye ẹvbo ebo, u vbe biẹ ye owa. Wa yọrre vbe owiẹ, enikaro ne uwẹ gi ima lẹ vbe ẹrẹvbo rua. Ọ vbe erhunmwu, ọ vbe na vbe do aro. Ọ gha otọ Iyekẹzẹ ọ biẹlẹ iwẹ ya yi, ọ mu okpia, ọ mu okhuo ne Osa ya we ruẹ, ọ gha Iyekẹzẹ ọ biẹlẹ ọe yi, ke uwẹ ke ọdafẹn ruẹ. Ọnii ne ọ wi ye ẹvbo ẹrẹ, rhunmwuda u gha tọ ọsọ na wẹ ẹse, a muẹn ye otọ vbe emwa, ivbi a mu flower nuẹn. I te wa nọ straight away, a i mu ọmwa ye owa vbe ẹvbo ebo, iran i mu emwa lele owa nẹ, orhirhi i do a gbe ku ọmwa vbe owa nii. A wẹ wẹ iyi ne ọ koto a dee rẹn. But I do rẹn wẹ ẹki ne a ya mu uan ye emọ nẹ ne a sẹ a ya gbẹn egbe nọ. Ẹki ne a ya mu uan ye emọ ne a sẹ a ya gbẹn egbe, ẹre nọ. Ẹvbo ebo vbe edian na, ọ sunu iran ya mu yi te every ukpokpo, iran ya mu flower ne erha iran, iye iran. Ọnii ne ọ lisi wi. But u ma na biẹ ye ẹvbo ebo na biẹ ye owa. Osanobua gi ima lẹ ẹvbo ebo wi. A i miẹn ọmwa ne kha ye owa, wa gi ima gbinna ghe odẹ owa. Owa emwi ye. Okokhuo, I na ghẹ ẹre vbe nẹ dẹnnẹ. Okokhuo, Iyeku Seluvba, ọ ye na ka lala ọvbẹghẹ nii. Iye mwẹ nọkhua gha duẹki ye evba nii. Okokhuo, iran na do muẹn ladian nẹ dẹnnẹ. Iya ne ọ rre ẹki, ọmwa de ye uwẹ ya miẹn. Okokhuo. Iya ne ọ rre ẹki. Odẹ rhọkpa ma. Odẹ rhọkpa ma. Iran wẹ ẹghẹ na na si, ẹghẹ ne arriọba na kpe orhu khian, ghe te ọ gba ne ima. Ivbi okokhuo wẹ iran ya na kpe orhu. Vbene a guan na, iran mwẹ amẹ, iran mwẹ school, emwi ne ọ ma sunu vbe ẹghẹ Bruce Lee. Ne ọ ma vbe ughe wẹ ne ọ rhie ẹkpọnma, uwẹ kikẹkan ta ẹre, odugbo a ta ẹre, otogo a ta ẹre. Ọ gba ne ima nẹ. Erriọ a wa wẹ ghẹghẹ, Obaseki wa kpa. Ẹn, ẹ ghi ye Ezaika, ọ ye vbe 5 years gberra nẹ. Ọpakhara, okokhuo, ọnii na vbe fo vbe evba nii, oghede, I na vbe miẹn oghede. Wa gie ima ni rre iyeke zẹ, ima ni rre social media, ke ima na mu aro ladian, ke ne mu aro ladian. Wa gie ima guan ka emwi ne ọ rre odẹ owa. I na vbe miẹn oghede, ivbi oghede, wa ru ẹse, wa kọ. Enogie oghede, ọ na vbe ladian, ọ na vbe do guan. Ọ wẹ iran need help government. De emwi ne ima ru ne ima ta ivbi Ẹdo ne uzọmọ? Wa gie ima gele ta emwi vbene emwi ye. Irẹn vbe enogie oghede tae sẹrriọ, rhunmwuda emwi ne ọmwa tae, ẹ i mẹ rhie mwẹ obọ ya guan. Ọ wẹ oghede, ọ wẹ 50 by 100 is 1 million now. Ọ wa ma de 1 million yọ, ọ wa ẹtin, a ẹtin de 50 by 100 vbe oghede. Enogie a tọ kpẹre. Because ẹghẹ ne imẹ na wan da vbe diọn ọmwa mẹ miẹn vbe enogie. Avbe enogie ni rrọọ na, eya e tuẹn, tuẹn, tuẹn. Ẹgo ọmwa gua yi, ẹ i ni bun vbe ọ ghi ru. Enogie, u gha tọ kpẹ, ọdiọn wẹ, u gha tọ kpẹ ọghe oghede. Avbe youth oghede, wa ru ẹse. Enogie o, a wẹ a rhie iyobọ ne amẹ, ọ na khin iwọnmwẹ. A gha kpalọ iyan, a na la iyan na dunmwẹ, a ma rhie iyobọ nẹ, ẹ muan, a vbe sa amẹ yọ ya muan. Obaseki ọkpa, nene Obaseki ọkpa wa ẹtin wa ru eya, ne ọ wa viọ obọ gua aro na. I bẹghe emwi ni bun, iran dọlọ Ozava yi khian, Secretariat, iran dọlọ eya yi khian. Obaseki ne erha mwẹ, wẹ gha dọlọ Ozava yi, u dọlọ Secretariat yi. Odẹ ne a lala ọ ma ma vbe a la sẹ evbare. Ne ka sọghe Obaseki a ye kọna, ẹ na kpa a te ya. Enogie oghede, wẹ ghi rẹn 50 by 100 is almost 1 million. Vbene u ya tae. Wẹ te khian 50 by 100 vbe igbe, 5 million. Ne uwa tobọ uwa ya viọ aga lele classroom, ọ ghi vbe school. Ne a vbe miẹn ne uwa ru vbọ, vbene a i vbe mu uwa ladian vbe media, a wẹ ivbi oghede ọ i da aga lele uwu class. A rhe kha ghe emwi ghan na, Eke ne a na ye 1 million daga ye classroom, a wa bẹghe ẹre. Ne ima ẹko a ta ọkpọkpa. A rhe kha ghe emwi ghan na, enogie oghede. U gha tọ kpẹre, eke ne uwẹ na rhie khian otọ, 2 million, 100 by 100. A gha rhie a na ya daga ye classroom vbe oghede, u na mu ladian vbe media. Obaseki zọmwa sẹ evba. I need Yobe government, I need Yobe government, I need Yobe government. E government ọkpa wa ti wẹ ya, vbene uwa na khian ne otọ viọ igho ẹre. A khian ne otọ, otọ ghi rre Ẹdo, a ghi mu ugbo vbe Ẹdo. Eke ne ivbi ẹre i na te vbe mu ugbo, okokhuo ni bẹghe vbọ, ne iran vbe mu ladian vbọ. Odẹ rrọọ na la sọe. Ẹki, iran wu imoto nọ khara ye uvun ni. Ọ gberra nene. Ọkhọrọ, ọkhọrọ, ọkhọrọ kẹkan. Ne ọ rre egbe Temboga vba, ne ọ rre egbe Ikpoba yi vba. Na ọ ma vbe ughe ne ọ ghe uvun ne ọ rre ọkhọrọ. Vbe adesẹ Ẹdo ne uzọmọ. Vbe eke ne uwa na sẹ ẹkpọnma odugbo a ta otogbo a ka ta, do fi ebaba na rhọkpa ma rẹn guọghọ. Rhunmwuda owinna gha wu obọ ẹre fo vbe agbọn. Ẹ a ligha khin. Emwi ne ọ ya ye vbe zẹ ye kherhe na, gha ye vbe bẹghe nena vbe school yeye, ọre German roofing ne Oshiomhole viọ yọ. Vbe erriọ, a te vbe rhie ẹko igban nẹ. Vbọsiẹ ne uwa na miẹn isinmwi, wa ye ẹrinmwi rre, wa ya mu ovbi erha uwa, ọ sẹ egbe ovbi iye uwa, wa ye ẹrinmwi muẹn. Vbọsiẹ ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa gha ghi mu ẹrinmwi, wa i ya mu ovbi erha uwa, ọ sẹ egbe ovbi iye uwa, wa ghi ye ẹrinmwi muẹn. Wa ma rẹn ghe enikaro a gui. Ne ima ye na, enikaro ma, ẹ i ma ghe na, enikaro a gui ni wan. Wa i kpa, ne ọ ma vbe ughe wẹ ne ọ rhie ẹkẹ one road. Ẹ giala. Enogie oghede, wẹ na wa tota yi ba uwẹ evba. Uwẹ na ya fi 100 by 100 vbe a na khian 3 million. 6 million because uwẹ 50 by 100, uwẹ ku, ekherhe ọ kẹ vbe 1 million. Wẹ wa rhie 50 by 100 vbe iye nẹ. 4 million. Wa gha do, wa ma daga ye school ni ne uwa kan rẹn. Ọnii vbe a rre, wa i vbe ẹtin vbe a guan vbe uwu ẹbu. Ọnii a rre ọmwa obọ egiaye. Vbene uwa ladian vbe media dẹrriọ, a wẹ ivbi oghede ọ da, a ga ye classroom ọ ghi vbe school, ivbi oghede ọ kan rẹn, eke ne obọ iran vbe ru ọna sẹ, e governor vbe dekpe vba continue. Ululẹ nọ. Da dọghẹ wa gua ye ẹgọn rẹn. Wa khian fi ọmwa emwi na fi ẹre, wa ghe ọkhọrọ mi. A wẹ zẹ akun lughutu orọnmwẹ amẹ gbọnmwa ne bio. Wa i ghe emwi eva ne ọ sunu yan egbe ukpa, wa ghe ọkhọrọ mi. Wa ghe Roland Ekhọe. Ẹmwẹ ọkhọrọ mi na do gine Roland Ekhọe. Vbe ghi wẹ na, ma gbọmwa wa. But since gha mu ovbi erha ọmwa, a ya ọkaka wian ua. Obaseki, eke ne uwẹ ye na. A rre ẹghẹ Tony, ẹ gele ma. Emwi ne Tony ru ne uwẹ na guọghọ, wa guọghọ odẹ. Ọ vba ne ọkhọrọ mi ru na. Wa gi ma ta ẹmwata. A wẹ zẹ a lughutu rre, ọ ma mẹ gbọmwa ne bio. E Roland ekhọe, uwu owa nọkhua ke ladian. Irẹn na mudia ye ọkhọrọ miẹn iyeke. Emwi na gha sunu da emwa vbe kẹdẹrriọ a dee. EFCC ọ gha re sẹ Roland ekhọe ra? Vbọsiẹ ne isinmwi a na mu ovbi erha uwa, wa i ye ọkankan wian ua, ọ mu ovbi iye uwa, wa i ye emwi rhọkpa, wa i ye ẹrinmwi muẹn. Vbọsiẹ? Ọbasẹki ladian ne u dọlọ Ẹdo yi ne ima. Igho ne I ya ru ewa fi ya talọ ye ẹmwẹ ruẹ, ọ sẹ 200 euros. Ọ vbe sẹ mwẹ ya ru ẹmwẹ ọkpa. Wa ma rhie ikọbọ mẹ, wa ma rhie ekinni mẹ. Enikaro ne imẹ vbe a tie na gele rhie obọ yọ wẹ ye eke u na winna. Vbọsiẹ ne emwi iran na sunu vbe Ẹdo ne ẹvbo ima ni, wẹ i wa ru vbe ọmwa ne do. Vbene Oshiomhole ma na rhie chance na nẹ ni bastard. Emwi iran wa sunu, a ghi miẹn ne ọ guan yọ. A i miẹn ọmwa ne ghe media. Owa eso rre Ẹdo ni, solar. Like uwu owa nọkhua, solar nọ 24 hours a rhie ukpa. Emwi wa sunu, a wa wan. Emwi hia i wa rria. Ne Roland ekhọe wa do gberra na. Ne Okhọrọmọ wa do gberra na. Wa gia guan ye evba vbe Ẹdo. Wa ghẹ gi ima khọn vbe media, wa gi ima ta emwi ne ọ sunu na. A i miẹn ne ghi ye Ẹdo. Do ghi gu egele vbe biẹlẹ ye ẹvbo ebo wẹ irẹn ghi la Ẹdo arria na. Evba ni, ẹ i ra ye, ẹ i ye, ẹ i tiọn ye. Ọ ku viọ family ẹre ya dee. Ẹdẹ a rria gha gualọ Igiogbe. Ọ siẹ ne ima kha na wan vbe Ẹdo ne uzọmọ. Wa gi ima guan ye na ye na. Okhọrọmọ, ede ne ogie nẹ, ode ọnrẹn nẹ o, eke ne iran na sẹ ọmwa egbe vbe ẹvbo, a i mu ne ọmwa, a ya mu ne ovbi ọvbokhan ne zẹdẹ kue ovbi ẹvbo ni. Ẹdo na sunu Ẹdo, I mwẹ evidence. Ẹbọ izọ wọ rẹn, a sua ne uwa rhie ekẹn khian vbe uwu agbọn. A i mu nuẹn. U khian ne ọmọ miẹn igho ya rrie evbare, u khian ne ọmọ miẹn igho ya live, u khian ka wo osa. A kua gualọ vbene a ya piẹn wẹ ginna otọ, ne u emwi ne u ya ta emwi ne ọ ruẹ. A ya mu ne ọmwa ne ọ ma sẹ ọre egbe, rhunmwuda iran mwẹ ekpa vba, iran fi ọmwa emwi na fi ẹre. Enikaro wu uwa, wa dọlọ Ẹdo yi ne ima. Emwi sobọ ọmwa ma a ta. Wa dọlọ Ẹdo yi ne ima. Emwi sobọ ọmwa ma ta. Wa lo wẹ yo lo wẹ rre yan, ne a wa rẹn Okhọrọmọ ni, ẹ ovbi Ẹdo. Erha ma dẹ yin ke ẹvbo ni. Vbọsiẹ ne enikaro kha na gu ni wan. Avbe dede, avbe diọn, avbe ni wan ne ọ ghomwẹ, enikaro gu na. Wa mu ẹn ne ọmwa ne ọ rẹn sẹ ọre egbe, wa gualọ iran lele uwu agbọn. Wa gha gie nọ, ne ọ ka khare Osanobua sẹ iran egbe nian. Ọmọtọ ne emwi kẹkẹ ne ọ gha ọghẹ, wa rhie emwi rẹn nẹ, ne Ẹdo miẹn eke na die rẹn. Irẹn wa kha mu obọ ọghọ na rhunmwuda esaga, a wo ru isọn ọghẹ ọma, kpọnmwẹ enikaro. Ne Naija Watch na wa gogogogo na, ẹ Naija Watch ghi gualọ ọmwa ne ọ fian evbare na, Naija Watch, ẹ ne ọ fian nẹ ọ ghi gualọ, erriọ ọ ra ma tọ ye, erriọ epa Islo ye, erriọ ọ ka ẹgbẹ ye. Wa gi ima ladian ne ima te nọ rre na. Ne I na miẹn emwa ni rre Nigeria, ọ ghi mwẹ igho sẹ owa ni rre ẹvbo ebo, a i te ke ikue mu bread ye Ẹdo. Rhunmwuda ọmwa i gia ta ẹmwata. Wa gi ima ya viọ unu ladian ne ima ta ẹmwata. A i wu ye eke ne a na guan, sokpan ma i tie ẹbọ ne ọmwa. Ẹzẹ a ku lughu toro ra mẹ gbe ọmwa ne bio. Erha ladian gha wẹ gua ke ladian. Ẹzọ sunu, EFCC muẹn. Erriọ a ghi rẹn ọsẹ na. Okhọrọmọ na rhie agọ, na rhie awa, na rhie adọ, ọ na ye owa ebuẹ, e governor rrie House of Assembly. I ma rẹn ẹdẹ ọ miẹn, ẹdẹ ọ ma miẹn, ọ ma miẹn governor, ọ miẹn iwan egbe ẹre. Governor ima wa khian okẹ muẹn. Ọ gha gie guan. Wa ghe Wike. Wa ghe Wike. Wa ghe Wike. Egbe Tony Kabaka na mwẹ ẹtin. Ẹmwata kere a. Ma na gbinna nuẹn ne u ya la evba, ma na vbe ta ẹmwata. Rhunmwuda ẹmwata kpankọn. Wa ghe Wike. A gha rhie wẹ ye ukpo ni vba, orhu ọkpa de ne ọ do ru ẹre ye obọ. A gbuẹ keku, a gbuẹ kueku, ọkọmwa ni kẹ ni ka o. Oghọrọ mi na ye owẹ eva rrie House of Assembly. E Shaibu ọ i gua dẹrriọ o, e governor ima ghi gua o, a ma ghi rẹn. Ẹ a wa ye na a gbe ẹbuẹbuẹbuẹ. Edede iso, ediọnmwa iso. Iran gha soso wa nọkhua hẹn, iran gha soso House of Assembly hẹn, a di eva ni ọ khẹke ne iran na so vbe Ẹdo. Ọ i gia do otọ, u gha do otọ iran miẹn wẹ, ọ sọte nene iran miẹn mwẹ vbe Nigeria. I na do weak spirit. Ẹvbo na na bọ owa khẹ mẹ, a na miẹn imẹ owa. Ẹgbẹe ne ọ wu iyabọ wu nẹ. Name of godmother, godfather. De ne ima ru ne ima tae. Ne uwa la, ne uwa tuẹ yi ne ima vbe owa nọkhua. Obọ de mọ. Avbe ọkhaẹmwẹ ne ọ ba ma kan, avbe urhu ne ọ vbe ivie ne ọ ba ma kan, wa tuẹ yi ne ima. Obaseki ka ghi rẹn ghe television. Inu ẹgbẹ ya ghe television. Ọmọ ne ọ vbe kpe, ọ ghi ọkpọn ghi kpe o. Excuse me. Vbe ẹvbo ebo, ọ ya koko igho. Emwikemwi ne ọ ghi ru, ọ i filo usan na. Ọ ya koko igho mu a die owa. Ọ ya rrie otọ, iye ya gu ẹgba ọghẹe. A wa mu iye ra, a wa gbagbagba yọ lele otọ khian, enikaro a kue a. Wa gha wa ne emwa na gbọn a kue, enikaro kue. Iso ni ma ni, wa ghi ma ya rhunmwuda obọ uwa siso. De te obọ ọmwa na gbọn siso, wa wẹ ne obọ uwa siso nẹ. A fi ọmwa na fi ẹre, but erha mwẹ isa yọ nẹ. Iso ne obọ sẹ vbe uwa. Ikpẹgha ne otọ na rẹn te ka, ọ ghe uwa. Obaseki ghi zẹdẹ ghi guan. A dọlọ na bẹghe yi khian, wa ya ghe okokhuo. Wa ya ghe ọkhọrọ, wa rrie ẹvbo otubu, wa rrie egọ, ne uwa rrie K1 Road, K1 Road. Ne avbe soja si ye vbe Ẹdo. Ọ i na deghẹ kene soja i na vbe gu moto, ọ vbe sinmwi otọ. Hausa, erriọ uwa i ru Ẹdo sẹ. Ọkhọnọ mi, i na zẹ fua vbe iwe. Ovbi ọkhan na mu ema eka vbe uwẹ. Ọ na wa weghe Ẹdo, weghe Ẹdo, weghe Ẹdo, weghe Ẹdo. De EFCC ya vbe ya mu ema emwi ne iran ya mu, police iran ya mu ema rẹn. Iran na vbe fa fua. Ọ na werriegbe tobọ ẹre ye owa ya rrie House of Assembly. Till now, a ma miẹn emwi ruẹ ẹre. Ọ ghe rhọ ladian ekhọe na vbe ladian vba. A wẹ EFCC gualọ ẹkhian. EFCC gualọ, EFCC gualọ ẹkhian. Iran na, ọ na ye owa eva bun iran ọghọ ni. Ọ de kpe ikpẹdẹ ra, ikpẹdẹ ne emwi sẹ, iran na sẹ, a gbe ya buẹ, buẹ, buẹ. Wa ẹko. Ne ọ i rhirhi guan, wa baba, wa baba, wa baba, wa i piọn ẹn. Wa la ọ, wa dọlọ Ẹdo yi ne ima. Obaseki, wẹ number one citizen, dọlọ Ẹdo yi ne ima, ẹ i ma ya na vote nuẹn. Dọlọ Ẹdo yi ne ima. Ena ima vbe ọ. Ya e Togo, na ma ughe wẹ ne ọ ghe Cameroon kẹkan, Cotonou kẹkan. Peace. Togo, peace. Ẹghẹ ne Iyẹdẹ ma na rrọọ, iran iran na wọ rrie ẹvbo ebo. A wẹ ivbi Togo na rre ẹkọn, ọkọ iran na filo gbe ẹhunmwu. Because ọ ma yin ise. Ọ ghi ma guan. Governor, e governor, erriọ dọlọ e House of Assembly yi, erriọ dọlọ secretariat yi, erriọ dọlọ observer yi. Vbene ẹki hia ne iran mu erha lele vbe Ẹdo, Obaseki bọ ne ima. Ghẹghẹ wẹ ma ye na, ghe te ọ tọ gbe khian. Ma ya gbinna ye evba nẹ, ugbo na gbe a rrie ẹre. Dọlọ ẹki yi ne ima. Ẹghẹ Oshiomhole, don't go there. Ma ye owa wẹ ke ima i na de emwi. U la wẹ iwo, u la wẹ ebe ọdọn, u la wẹ ebe amwọkhọ, u la wẹ ebe ebumwẹkhẹn, ewo iwo, owo iwo, ọ na miẹn ebe amwọkhọ, ọ na miẹn ebumwẹkhẹn, ọ na miẹn ebe ọdọn. Ebe ya ne u rhie gualọ, ọ na miẹn. Ukpa, wa rrie owa egilẹ, wa rrie owa ebe vbe arriẹ, wa rrie owa isẹsẹ ẹre, that day shade, wa rrie owa loko, second hand clothes. Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima, ne u gu ima do ẹki nene, ẹki ne ovbi igbinediọn gu ima do. Erriọ uwẹ a ru ima wẹ na gu obọ ovbi igbinediọn a? Dọlọ Ẹdo yi ne ima baba, ovbi ẹghẹ kherhe ọre I kẹ. Ladian ne u guan. Vbene u te kpa kha, wẹ rhie uro ne ọ ye vbene ọ ma ne ọ rrọọ, ọmwa rhọkpa i de do mu ẹn ye ọvbọ unu, ne uwa voice ẹre ladian kẹkan nọ. Wẹ ghe Wike, Wike ne uwa gba rrie palace, owa nọkhua, wa i ladian dia na gbe side Wizkid wa. Wẹ ghe Wike. Ọmwa ne ọ tough vbe ẹvbo a ghe ya winna. Observer. Vbene uwẹ na rẹn iran miẹn eke lala vbe iran mu erhẹn ye ọgiọn. Ọnii ghi ẹse, wa dọlọ odẹ yi ne ima. Ne ima miẹn odẹ la, ne ọ gha gi ima rrie owa. Ne ima miẹn ukpa ya vbiẹ, emwi eva ne u promise ima, ne u rrọọ. Ma miẹn ukpa ya vbiẹ. U ke kpa vbe ẹvbo ebo, u ka dẹ. Ọ gha one month a gbe owa de 80,000 yi vbe ighe fuel. Truth. Okay, ọ gha 5,000. Every day is 2 2 5. A vbe ru ẹvbo vbiẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne ọ na gba vbe 80,000, that day Sunday, u ko wẹ a ru ẹse the next day, ọ ma ye rhọkpa. Egbe vbe zẹ ni generator vbe dọ yọ kherhe. 80,000 wa ne uwa da yọ wa gba, ne a ya de fuel. U ke do dighe evbare, u ke do dighe ne uwa ya de fuel ye imọto ne uwa lo. Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima. Uwa gie ọmoto a dọlọ ẹvbo ima yi. Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima. Ladian ne u guan. Ladian ne u guan. Abọ observer, abọ secretariat, vbe a la sẹ evba. Eya na na mu ugbo iran khian ne ya fo. Eke ne iran ma vbe sẹ evba, avbe eke okhuo, wa rrie ugbo jọbo, Osasiyọnba, ẹvbo ne ka vbe odẹ ni hia, wa ya mu egba, wa dọlọ eya yi ne ima. Ọmwa na ọ ma vbe ughe, ọ rrie ẹki, ẹdẹki, ọ rrie ẹki na ne iran tie ẹki Osasiyọnba vbe ẹdẹki. Ọghẹdẹ ne iran dẹ evba, ọ gberra 200 trailers. Natural, natural, but odẹ ma. Wa dọlọ odẹ yi ne ima. Ma mwẹ evbare, ma mwẹ emwi. Otọ Iyoko Orhiọnmwọ, da iye ku emiẹn ya miẹn ugbo vbe kherhe nọ. Wa rrie otọ Iyoko Orhiọnmwọ, vbe a rrie Urhonigbe, vbe a rrie Ẹvbo-Esi, odẹ rrọọ. Obaseki wẹ dọlọ Ẹdo yi ne ima. A wẹ ne ima ya mu ugbo, ma ya mu ugbo. Vbe a la sẹ evbare. Avbe enogie ni rre ẹvbo, wa khian otọ ne uwa tobọ uwa vbe ya ru vbọ, nene school, da ga ne wa i vbe dẹ viọ yọ, wa i tobọ uwa vbe kan rẹn, wa i mu ladian vbe media. Ma ne ẹvbo, ọ ru ọna, ma ni Yobe governor, ma ni di Yobe governor. Egypt ya ye lẹu, lẹu, lẹu. But ivbi Eskumiaga ya tota. Ibiẹka na sẹtin gha governor vbe akhuẹ president. Dẹghẹ ne ima ya ukpa ya ba, dẹghẹ ne ima ya wise. Ẹgọmwa gua yi. Nọ ne obọ ẹre na i rhirhi wa, ne ọ i wa lotọ, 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 a wa mwamwa ye ne ogie zai, ọ wẹ ne otọ ẹre khian. Vbe iwan dee, ovbi ẹvbo, ediọn mwa a mu ye ne ogie. Ọdiọn wẹ ọ sẹ egbe a mu yọ. Oẹn, agbọn izẹ ẹbọ, ẹbọ izẹ wiẹn, wiẹn, wiẹn. Odigho ne ọ khuiẹ ẹre, ọ lọghọ, agbọn lọghọ, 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 lọghọ. A wọn na khuọ ẹre yọ gua. Ẹghẹ ne a i ye na, igho wa i ya le ya. Enikaro wu uwa. Basẹki dọlọ odẹ yi ne ima o. Da ma fẹ ẹmwẹ ne unu vbe gu ima ya. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi Ẹdo ne wa rre mẹ ne ọtẹn uwa ye ne ukoko mọ. Wa gi ima ni ikhuo ya ni rre ẹkpẹti ọta rhunmwuda ma gha ye vbe ye owa khuẹ. Wa gi ima ladian ne ima vbe speak voice ima. Ne ima deba vbe baba Riamatọ, Epaitro, avbe Naija Watch, baba Ọkagbẹ, ne a ya khọ okuo ne ọ rre otọ na. Wa ghẹ i gia gui. Wa gi ima pull action ne uwa ghẹ dọ Obaseki, because ma ni rhie iyeke ẹzẹ na, ọ pull action nẹ. Mẹ ta mẹ emwi mẹ eso vberriọ. I na wẹ iran ma na vote ne Obaseki, I wẹ egbe rhie ighe evbare gie iran. Avbe dede mwẹ vbe avbe ediọn mwa mwẹ. I na wẹ egbe rhie ighe evbare gie iran. Wa ma na gele vote nẹ, wẹ ne I ka wa, wa i ba khama mwẹ wa vote nẹ, iran wẹ iran vote nẹ. Avbe etẹn mwẹ ya ta ma. Vbene I na mwẹ Obaseki, igho ne ebo tie red coins. I ma miẹn ne ọ rhie mwẹ igho mwẹ ya de wife, ne Ẹdo mwẹ a ma, Ẹdo mwẹ a ma yẹn mwẹ a sẹ mwẹ. Wa sẹ Ẹdo yan ẹghẹ otiẹn, uwe ẹghẹ ako, uwe ẹghẹ ohunmwu, uwe vbe ọ khin na? Ekene I na ke Togo mu egilẹ rrie Ẹdo. Wa wẹ ekilẹ Ghana, ẹhẹn, Ghana. Egilẹ Ghana na hin, egilẹ Togo na hin, na egilẹ Ẹdo. Wa gi ima fi werriẹ, wa la wowo, wa ghẹ gie akọn vbe media. Etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikhuo, avbe baba, avbe iye, ma ni mu aro ladian, ke ni mu aro ladian, wa gi ima gbinna ne otọ nẹ do. Emọ i ke ẹvbo ebo kpa, iran ya bẹlẹ owa ye Ẹdo ne uzọmọ. Ereti ne iran viọ yọ, ivbi ẹre miẹn odẹ la ladian. Ọmwa ne ọ ma ye ke ọ gha pay assurance a. Vbe a ghi bẹlẹ ye owa ye Nigeria na, imẹ ghi bu uwa dee. Wa ya fẹ ni biẹ vbe iyeke ẹzẹ, emọ ni gha gu uwa ya fẹ dia. Ke ikpia ke ikhuo ni biẹ vbe iyeke ẹzẹ, emọ gha gu uwa dia. Emọ ede iran wu ye iran kuọ, erriọ ọghomwẹ iran vbe a ye mẹ. Iyobọ ni ghi mwẹ ne uwa, wa gha mwẹ erha mwẹ ye vbe owa, wa na fẹ ẹfe ni na re sẹkẹsẹkẹ. De e two flat, two flat or bungalow wa nọ, wa bọ ne erha uwa vbe iye uwa. Ukiki wa rhie ighe evbare gie, wa ye igho uwa invest ye ẹvbo ebo. Rhunmwuda iran ma ho ne ima i rrie owa. U mu owa ye rent, ọse mwẹ ọkpa ne I na ye owa na, ọ ma gba vbe 3 months ni rre na. Ọse mwẹ ọkpa na gie mwẹ a rrie four flat ne ọ bọ vbe amagba. Iran ni rre te owa ne iran na la akpu, akpu, iran na kpa akpu vbe ototọ. Owa ni egbe ne ẹghẹ ne ọ ya bọ, ekherhe ọ kẹ vbe 300 million. Iran na ru akpu vbe four flat ototọ, akpu. Ire na gbobọ yan ru, iran na go zuzuzu. Owa ne ovbi ẹre ne ọ filo usan na ya bọ. Iran na ru akpu, I wa vbe la iyeke flat vbe obọ nọkpa. Ọni wa ke erhan, ọ wa ke eginekẹn, ọ wa sua wẹ wuyọ ne ovbi ẹre ya la akpu. Vbe ọ i gha na miẹn igho? Iran pay ighe rent yan, ọmọ gbe 250. Iran na ru akpu. Igho ni a kpa vbe Ẹdo ne uzọmọ, wa gha bọ owa ọkpa ne erha uwa vbe iye uwa nẹ, wa na biẹlẹ vbe ẹvbo ebo. Wa mwẹ owa ne ọ gberra 16, wa khian nọ. Like ovbi iye imẹ ọ khian ne owa ya vbe Nigeria, ẹvbo ebo ọ na biẹ. Erha mwẹ ghi rrọọ, iye mwẹ ghi rrọọ. Ẹghẹ ne erha mwẹ na rre agbọn vbe iye mwẹ kpa nọ, ọ na te sẹ ọkpa ẹe. Ugbẹn vbe erha mwẹ i wa wu, erha mwẹ i wa kpa nẹ, ọ rhie akharha Osanobua ne erha mwẹ na vbe ku sẹ ẹdẹ, ọ wẹ ne ọ te vbe a tota ye evba. Rhunmwuda ọghe erha mwẹ na rre uwa biko vbe odọ. Ọ i wa ghe erha mwẹ wa kpa nẹ, Ọrriakharo Osanobua, 104 years erha mwẹ gbe vbe agbọn, I proud. I a vbe tọsẹ erha mwẹ, uwa ya ne ọ ru ẹmwẹ erha, ru ẹmwẹ iye, uwa vbe tọsẹ erha uwa vbe iye uwa. Ọ na khian, ọ na khian ne uwa ya. Ọ ye ọkpa, ọ ye vbe ekọ na dọkpa, ọ na do invest ye ẹvbo ebo, cause ẹvbo ebo vbe ẹre ye. Ne ọmọ ne ọ mwẹ erha mwẹ ye mwẹ gbe, u na ru ẹmwẹ erha mwẹ ye ru ẹmwẹ gbe. De two flat ne ọ wa bọ mu ne erha vbe iye vbe odaro, wẹ ne iran ye iyeke ẹre rri evbare, wa ye vbe miẹn igho vbe uki vbe de evbare nian, rhunmwuda erhu erha ọmwa vbe iye ọmwa su ọmwa. Ne I ke ya invest ni vbe ẹvbo ebo. Wa khian ma ẹvbo ebo mwa na dia. Wa gberra 75 nẹ, wa kue ye Nigeria. U na gbe te uwu sẹ emianmwẹ, ọmọ oghian ọmwa werriegbe rre. What is the name? Because ẹ ma, erhọkpa ma. De ne ebubu a na wa gbe nọ, imotigẹdun a wa gberra, ọ wa kpolo ighogho dan ni ye oghian ọmwa ẹre. Wa dọlọ Ẹdo yi ne ima, Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima. Avbe ni rre ivie ni rre Ẹdo. Emwa nọ, chief ne ọba ma kan, wa la wowo, wa sotie evbavba ne ima, ne uwa dọlọ Ẹdo yi ne ima. Rhunmwuda ọtẹn Asakọkọfọ ne ọ yan iguẹ suẹ. Obaseki! Dọlọ odẹ yi ne ima, gie iwan egbe wẹ lele dade ya, okokhuo ma o. I ovbi okokhuo. Evbare ghi rre ẹvbo ni. Iran mwẹ nature, erriugbe, nature ghi iran, ọ i ma. Omo, ọ ghi iran ne ọ produce evbare, ọ i ma. Erriọ ugbo gie ọbo ye, erriọ ẹvbo ne Osasin ọba ye, erriọ Ekamufa, Ẹdogbo ni ya fẹ wa khian. They have food. Iran vu iga ye ẹzi ọkpa, orhunmwu eva muẹn. Wa dọlọ odẹ yi ne ima, ne ima miẹn eke na vbe a miẹn igho, odẹ vbe ya mu ugbo. Egbe ne a dẹ sẹ na, iye eso ye rrọọ ne uwa na mu ugbo izẹ vbe Ẹdo ni. Ọ ma gie emwa khian otọ sẹ erria ni. But odẹ ma, Obaseki, ne ọ re wa okoko ne ọ rrọọ na, ọ khọrọ, ọ khọrọ sikẹ Ẹdo gbe ne ọ rria. Wa dọlọ ọkhọrọ yi ne ima, medical, ọkhọrọ, uselu. Odẹ rhọkpa ima vbe Ẹdo, eke ne a li na ta do ugbo vbe odogo. I gha do ẹki ye ẹvbo ni, after the late of my husband. Wẹ gha ovbi iye mwẹ ne ọ diọn na vbe a rre ẹvbo ni, ọdafẹn na vbe a winna University of Benin ra, University of Ekpoma. Wẹ gha sẹ odẹ ni odugbo, odogo, eya, a le ta ya, ya fi akhuẹ. Ne Obaseki ọ wẹ iran ru gelegele, mẹ ma diẹn ye sẹ soja barrack dẹ, a ma wẹ te ọ ru gelegele. Ẹ gu ima duẹki nẹ, ne igbinna ediọn do, ne ọ na wẹ iran winna, a le aeroplane iran gha ye ugha. Ọ i winna nẹ, a ma miẹn eke mu truck la ya sẹ ugha junction. Wa la wowo, Obaseki, dọlọ Ẹdo yi ne ima. Wa guan kan mwẹ, okhọrọ mi. Ọ na vbe enogie na ọnrẹn. Ọnrẹn, ẹghẹ ima na ye gie awa nu o, akpa nu tẹsin. Ususẹn, iran ku ẹvbo ya yo, a kpe ne iran, ọnii ọnrẹn yi. A wo rẹn, iran khuọ ugie. Emwa ne ẹbọ zọ, ẹ wa kule ya kua vbe owa. Ne ọ wẹ ne irẹn vbe gbinna ye nẹ, ne enikaro wẹ ne irẹn vbe do ru vbe agbọn. Wa gha mu lele okpebọ fo nẹ, wa mu ẹn ye ẹguare nẹ, wa ya miẹn Roland nẹ, wa i wẹ ọna gia ne iyẹn ma baba, enikaro wu uwa. Ọmwa ni do khian ka wo osa vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo, ọ do a mọmọ igho ya rri evbare, ọ ma i mọmọ igho ghi rri evbare, uhunmwu ne enikaro gie ẹre ọ ma ruẹ. Ọ ghi mọmọ igho ya rri evbare, a da khuẹ a dee, a khuẹ a gbe ye ogbẹrre, enikaro wu uwa. Rhunmwuda, ọmwa ni ma miẹn 4 million ne ọ ka ya la otọ, enikaro wu uwa. Abẹmwẹ a tun na gie ọkpẹ kẹkan. Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima, I mobọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ bugbe nian ka obọ ta vbe owiẹ na. Obaseki dọlọ Ẹdo yi ne ima. Vbene I ka ta werriegbe ta, Naija Watch, brother Ariamatan, Paislo, kẹkẹ brother kpa ne ọ gha rre Italy, ne ọ gha rre Zoom meeting ni nodẹ, uyi wa miẹn o, wa la ọ, Wa continue, ma vbiẹ ẹmọ, vbene obọ ima sẹ, vbene obọ ọvbokhan sẹ rriọ gbe dọn. Wa la wowo. Ne a gualọ vbene a ru ẹmwẹ ọkhọrọ miẹn hẹ, ne ọ ya san ebo emwi ne ọ zẹ ọnrẹn ye evba na tae. Ne a gualọ vbene a ru ẹmwẹ Roland ekhọe. Rhunmwuda a ma na ye isinmwi mu ovbi erha ọmwa, ọ mu ovbi iye ọmwa. Wa kọ ni wan, wa kọ, a vbe khian ẹdẹ ọkpa mẹ ne ye ne okọmọ, wa khan zẹ kpẹre.